Pamiarsa, pamikarya pariwisata saking Indonesia, pamekasnyane Bali, kantun kadautin ring dura negara, santukan madue skill hospitality sane becik. Nanging kawagedan SDM pariwisata Bali kantun nampenin pikobet ring bahasanyane. Asapunika sane kaudar olih Ketua Himpunan Lembaga Pelatihan Kerja Seluruh Indonesia utawi ILSI Bali, Anak Agung Gede Widnyana. Manut Ketua HILSI Bali Anak Agung Widnyana, generasi muda sane kadaut makarya ring dura negara, mangdane nyiagayang angga utamannyane kawagedan bahasa. Panyarengan tur kawentenan saking Lembaga Pelatihan Kerja, LPK, mabuat pisan ring sajeroning medalang SDM pariwisata berkompeten, tur maning berdaya saing global nglintangin pelatihan berkualitas. Agung Widnyana ngwedarang, pamikarya pariwisata Bali madue kawagedan becik ring hospitality-nyane, nanging kantun kirang ring bahasa asing, utamannyane bahasa Inggris. Pesan-pesan saya kepada generasi muda Bali, khususnya Indonesia pada umumnya, yang ingin memanfaatkan peluang atau bekerja di luar negeri, tentu menyiapkan diri. Yang dalam hal ini bahasa, minimum bahasa Inggris memang harus sesuai dengan standar yang dibutuhkan. Baik, kelebihan tenaga kerja yang berasal dari Indonesia, Bali khususnya, tentu mereka memiliki hospitality yang sangat bagus, keramahtamahan dalam hal ini, dan pekerja keras. Namun memang ada hal yang perlu ditingkatkan, yaitu kemampuan berbahasa, dalam hal ini bahasa Inggris. Agung Widnyana ngawewehin malarapan keramahtamahan hospitality sane becik inucap kadadosang dasar tur bekel olih para pamikarya pariwisata Bali. SDM pariwisata Bali wantah matangi antuk nelebang becik bahasa asing, mangdane sida masaing sareng naker ring mancanegara. Agus Sudiatmika, Bali TV.